kawi ka kari wa em ya u number ML05N 1247, da lai tyrrah ko ya ka footpath ha ka thaiñ Khyndailad, marjan wa ka khyrdop siah cha MLA hostel. Katkam i khana ki bru wa yoo ini wa jia, ini da jia heipor kamwa 4:30 ne janmiet, wei kani ka kari toh kawa wan na thaiñ Kasari, yow lai cha Khyndailad, tangwa mar ya poi heini da dong syndet ko, wei da lai tyrrah ko ya iwa ker ya i footpath. Da khana wa ini da jia i toh na ka kjut syndet u wa yah kari, iwa ye u man neidaw wa yoh heart attack, ne wa ku ka blood pressure, hadooh wym tip bru de u. Da wan wow yarap ya uni u bru da ki paidbah wa lai luti deilang ki pulit, kiwa da pynkit o wut wut cha Shillong Civil Hospital. Katkam u khubor wa da yoh da ong wa em san ngut ki bru hapoh kani ka kari, wa kynthup ya ki kynthai kiwa da heh, wei da pynkit ya ki cha thaw sumar.